Bab wad'il ma'i indal khala'i. Bab ke-8 menggunakan air ketika di kamar mandi. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam dakhala al-khala'a qala fa wada'tu lahu wudu'an faqala man wada'a hadha fa ukhbira faqala Allahumma faqihhu fid din. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, pada suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk ke kamar mandi dan aku menyediakan air untuk berwuduk dalam sebuah wadah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, siapa yang menyediakan wadah ini? Setelah diberitahu siapa yang menyediakan wadah untuk air wuduk itu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya Allah, jadikanlah dia seorang yang berilmu dalam agama Islam. Aywa, hadis ini memberikan kepada kita beberapa pengajaran. Yang pertama adalah perlunya seseorang itu menjadi orang yang cekap, orang yang yang boleh tahu keperluan orang tanpa orang itu bercakap memberitahu kepada kita. Kalau orang batuk, maka orang yang paham mungkin perlu air, atau mungkin perlu obat, ataupun perlu sesuatu. Maka disediakan apa yang diperlukan oleh orang yang batuk tadi. Kalau seseorang berdiri, dah tukar berkali-kali dia punya kaki macam ni, kaki macam tu, kaki macam tu. Maknanya kita perlu untuk ambilkan dia kursi. Kalau kita naik bas, train, LRT, nampak orang tua naik atau orang hamil, makanya kan ada dia punya apa? Dia punya gambar itu kan. Maknanya tak perlu orang itu datang, boleh saya duduk, kita pun dah mesti bangun untuk mempersilakan orang itu untuk duduk. Sikap seperti ini adalah sikap fahim, orang yang paham. Kata pepatah Arab mengatakan al-fahim yakfi bil isyarah. Orang yang paham tu cekap, dengan isyarat saja sudah faham. Oleh karena demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghargai sikap cekap dan menggalakkan orang untuk punya sifat cekap. Baginda Rasulullah satu hari berada di rumah Siti Maimunah, istri Nabi. Abdullah bin Abbas kerap kali bila mana Nabi berada di rumah Siti Maimunah untuk tidur di rumah Siti Maimunah, disebabkan oleh kerana Siti Maimunah adalah adik-beradik dengan ibunya Abdullah ibnu Abbas, yakni mak sedara dengan Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas menginap di rumah Maimunah, ingin tahu apa Nabi buat untuk dia dapat mengambil ilmu daripada kebiasaan Nabi di waktu malam ketika Nabi berada di rumah Siti Maimunah. Maka beberapa kali Abdullah bin Abbas nampak Nabi setiap malam bangkit malam untuk salat. Maka ketika malam ini Abdullah bin Abbas ambil bekas diisi air, diletakkan di hadapan bilik Nabi. Kebiasaannya Nabi akan keluar pergi ke tempat yang memang ada disediakan air untuk Nabi berwuduk. Tapi malam itu Nabi tak perlu pergi jauh-jauh. Walaupun jarak Nabi nak pergi ambil air tu bukanlah sampai 1 km, 10 km, dalam rumah juga. Tapi Abdullah bin Abbas ingin membuat satu khidmat yang tak menyusahkan Nabi, walaupun hakikatnya kalaupun Nabi pergi tu ambil air tak susah pun karena dekat. Tapi karena sifat cekap itu kepada Abdullah bin Abbas menyediakan air di tempat yang selesa untuk Nabi SAW berwuduk, maka Nabi SAW menghargai sifat cekap. Ini yang pertama. Jadi air itu disediakan oleh Abdullah bin Abbas di di hadapan bilik Nabi. Yang kedua, Nabi menghargai sifat cekap ini dengan apa? Dengan doa. Dengan doa. Doa ini adalah sebagai balasan kepada orang yang berbuat ihsan. Man ahsana ilaika ma'rufan fakafi'hu. Siapa orang berbuat baik kepada kamu, apa saja perbuatan baiknya, apa saja,
termasuk ketika dibantu kita diangkatkan barangnya ke, atau dibukakan, ditolong untuk naik ontanya ke, dibukakan pintu keretanya ke, atau apa saja bentuk khidmat yang orang lakukan atau dilakukan kepada orang lain. Man ahsana ilaika ma'rufan, barang siapa yang berbuat baik kepada kamu, fakafi'hu, balaslah perbuatan baik itu. Balaslah perbuatan baik itu. Wa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kalau ada orang berbuat ihsan dengan salam kepada kamu, balaslah salam itu dengan yang lebih baik. Walaupun salam pun juga tetap mesti dibalas, karena orang bersalam ihsan daripada orang bersalam kepada kita. Kita pun wajib untuk membalas salam dengan yang lebih baik kepada orang tersebut. Kalau kamu mengatakan jazakallahu khairan, yakni orang yang orang berbuat ihsan kepada orang lain tuh ingin membalas dengan jazakallahu khairan, kalimat jazakallahu khairan itu sudah merupakan daripada bahagian balasan kepada orang yang berbuat ihsan. Intinya mesti ada balasan. Tak mesti balasan itu benda yang sama. Hari ini kita bagikan plakat, esok bagikan plakat kepada orang itu, atau bagi pen, ataupun bagi yang lain. Tak mesti dalam benda. Walaupun boleh dalam harta benda ataupun yang lainnya, tapi balasan dengan jazakallahu khairan pun juga merupakan bahagian daripada balasan. Artinya doa kepada orang berbuat ihsan itu adalah bahagian daripada ihsan. Berdoa kepada orang berbuat ihsan dengan kita, doa itu sudah merupakan ihsan daripada kita kepada orang yang berbuat ihsan. Hal jazaul ihsani illa al ihsan. Balasan orang berbuat ihsan, ihsan juga. Maka dalam hal ini Nabi mendoakan karena untuk membalas ihsannya Abdullah bin Abbas, walaupun hanya menyediakan air sahaja. Yang ketiga, pentingnya untuk kita mengambil amal mendoakan orang lain tanpa orang itu tahu kalau didoakan. Nabi mendoakan ini bukan di hadapan Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas tak ada masa itu, makanya Nabi tanya, siapa yang letakkan air ini? Dijawab yang memberitahukan waktu itu adalah Siti Maimunah. Kalau mengikut karena di rumah Siti Maimunah, kemungkinan besarnya yang menjawab adalah Siti Maimunah. Kalau yang meletakkan Abdullah bin Abbas, maka Nabi berdoa, Allahumma faqihhu fiddin. Ya Allah, fahamkan beliau, yang Abdullah bin Abbas, dalam hal ehwal agama. Doa ini dibaca oleh Nabi saat ketiadaan Abdullah ibnu Abbas. Artinya adanya amalan yang baik untuk kita mendoakan orang lain tanpa orang itu tahu kalau kita mendoakan. Tak perlu bagi tahu pun. Dalam hadis Nabi SAW, di antara doa yang mustajab adalah doa an dhahril ghaib. Doa an dhahril ghaib. Apa doa dhahril ghaib? Doa orang kepada orang lain tanpa orang itu tahu kalau didoakan. Sebab kenapa diletakkan doa an dhahril ghaib mustajab? Disebabkan oleh kerana hadis Nabi juga yang memberitahukan orang kalau mendoakan orang lain, lalu kalau orang mendoakan orang lain, malaikat akan mengaminkan doa orang itu dengan ditambahkan oleh malaikat walaka mithluh. Bagi kamu wahai orang yang berdoa, sebiji pemberian yang kamu doakan untuk saudara kamu itu. Ya Allah, berikan kesehatan kepada sahabatku yang sakit itu. Malaikat jawab walaka mithluh. Engkau pun mudah-mudahan Allah bagi sehat. Ya Allah, tambahkan rezeki saudaraku itu. Walaka mithluh. Bagi engkau juga rezeki yang banyak. Demikian doa apa saja untuk orang lain, malaikat akan mengatakan walaka mithlu, bagimu juga pemberian dari Allah apa yang kamu mintakan kepada Allah untuk saudaramu itu. Kita kalau mendoakan orang lain, mendoakan keluarga orang lain, mendoakan zuriat orang lain, malaikat akan mendoakan untuk kita
keluarga kita, zuriat kita. Bergantung sejauh mana kita mendoakan untuk orang. Bukankah ini satu perbuatan yang istimewa bila mana doa kita diaminkan oleh malaikat? Kita kalau berdoa, mungkin kita banyak kekurangan, doa memerlukan syarat, mesti makanan halal, mesti kita pun dalam keadaan betul-betul memenuhi syarat dalam doa, dan doa kita mungkin tak tahu sejauh mana akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, adakah memenuhi syarat atau tidak. Tapi kalau yang mendoakan itu malaikat, doa malaikat mustajab, doa malaikat maqbul, mungkin kita dapat dulu dari Allah melalui doa kita kepada orang, sebab yang mendoakan untuk kita malaikat. Oleh sebab itu jangan dengki kepada orang, jangan hasad, jangan cemburu kalau orang dapat nikmat. Orang ada kelebihan ilmu, ya Allah tambahkan ilmu kepada orang itu. Malaikat kata, kamu pun tambahkan ilmu oleh Allah. Faham tom? Kekhawatirannya kalau kita mendoakan kehancuran kepada orang lain, khawatir kehancuran itu kena kepada kita sebelum kena kepada orang. Faham tom? Walihada di dalam hadis ini Nabi melakukan doa an dhahril ghaib. Ya Allah, berikan pemahaman kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas. Manfaat atau pelajaran yang berikutnya, yang keempat atau yang kelima, adalah pentingnya seseorang untuk belajar ilmu fiqh yang berkaitan dengan hukum hakam agama. Nabi mendoakan kepada Abdullah bin Abbas, Allah mafaqihhu fid din. Ya Allah, berikan kepadanya pemahaman dalam agama. Banyak doa Nabi yang didoakan kepada para sahabat. Ada sahabat didoakan panjang umur, maka panjang umur seperti Anas bin Malik. Ada orang didoakan supaya banyak hartanya, maka banyak hartanya. Tapi dalam hadis ini Nabi mendoakan langsung kepada Abdullah bin Abbas, yang saat itu Abdullah bin Abbas tidak ada. Ya Allah, berikan kepada Abdullah bin Abbas faham hal ehwal agama. Artinya doa Nabi ini memberikan pemahaman bahwasanya pemberian yang paling besar diberikan oleh Allah kepada seseorang paham hal ehwal agama. Sebab itu yang diminta oleh Nabi. Tidak ada perkara diminta oleh Nabi kecuali perkara tersebut adalah berharga. Maka Nabi minta kepada Allah supaya Abdullah bin Abbas diberikan al-fiqh, yakni pemahaman dalam agama, karena pemahaman itu adalah merupakan satu pemberian yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang keempat ini daripada pelajaran yang kita perlu ambil daripada hadis ini, perlunya kita mengambil berat tentang hal ehwal agama. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Siapa orang yang dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik, ia akan diberikan pemahaman hal ehwal agamanya. Ingat, kalau kita dapat ilmu agama, ketahuilah Allah sudah memberikan yang terbaik untuk kita. Maka setiap kita mendapatkan ilmu, bersyukurlah untuk mendapatkan tambahan ilmu. Gerak.